Mtoto some dua iwaso. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقنا فهما. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Dali. Kwezi Mheshimiwa Rais Othman Ghazal, raisi wa ho djamaa wa Afrika, kwezi Bibi Namba wa Handa, kwezi muhafidhu wa she isiwa Bibi Siti Farwata, mawaziri mahudhuria pvanu, watrendewa mziki wangu Djae na mdzadze hangu Madame Lubia Kutsi. Mwandzishi jimla wa he parti mze wangu Belu. Madhwamana mbali na mbali mwahudhuria pvanu. Wazee wangu, wadzadze watukufu. Naliye. Mashababi, mabani yangu. Mze wangu, muhafidhu wa she isiwa sha Mwali, Gouverneur Fazul. Watukufu mwahudhuria pvanu, heze daraja mbali na mbali za hanyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kidjakabidi nkemle, be, bahi zambwa, za kwa ladhimu zidje zambwa, zambwa pia, ni mwana ama Décidé, secrétaire fédéral, na mze wangu Belu Djanashta. Na Abu Ngwaibenzi. Sha, yaka muhimu, ndo ukaya pvanu leo ridja, djeri hentse bureau fédéral ya Ngazidja. Yapvo, ngadjo henda tsena rihentse bureau fédéral ya Ndzuwani ne ya Mwali. Insha Allah Taala. Sha pvo namniruhusu nisome e madzina ya ho wangu walio mwe bureau fédéral, halafu tsidjuwa tsaha wahime, wandru waone, wadjuwe ukaya nde madhwamana ridjo ka ndasi nao harumwa she isiwa. Apvo mwandziso ha e mwanama proviseur Mohamed Ali Abdallah, secrétaire fédéral. Zainaba Ibrahim, Madame Zainaba Ibrahim. Ali Atuman. Fahad Adam. Mohamed Hassani Mlatamu. Mohamed Hassani Mlatamu, Amir Madi Bedja. Wanu nde madhwamana, ewa. Ah, mheshimiwa kwezi, mheshimiwa Chotsa ukentsi, ndjenu paramo e liste ya. Ewa, bo, marahaba mendji nde bureau fédéral ya Ngazidja. Ondo wanama rikofanya hazi pvadzima, harumwa ye siasa ya hunu Ngazidja, e siasa ya hatru ya CRC. Marahaba mendji. Mtafadhali mwenu mwakentsi kwezi. Apvo, amparo ye bureau nyindrwadji, Excellence Président Azali Assoumani, Secrétaire national chargé wa politique gouvernementale Mohamed Djounaid, Najda Said Abdallah, Elaziz Ben Ahmed, Anfani Amada Bakar, Said Mohamed Maulana, hapa shilanga mwaondori wa hazi, député la Danti Umadi, ela wondori, mwashisi wa sha Ndzuwani, Abdallah Mohamed Sinan, Uhairi Madi Ridwani, na Said Ismaila Mwinyi Hamza. Hayi. Amdjibeho. Tsishiyo, Ibrahim Amzari kudjibeho. Atika tsimliwaza, sha ngamwendi 60. Na Madame Maisara. Inu nde bureau national yahe parti yahatru ya CRC. Ngwayipvendze na mheshimiwa. Ati wamba kende liste yahe. Wanu ndo wadjo utrendea ye siasa harumwa ye uwadzima wahe masiwa ngwayipvendze. Apvo mshukuriyoni, mtafadhali mkentsi kwezi. Atsi mndru pvanu amnongonea, amba ri ndja djifunguwa, sha na mndru kadjo djifunguwa, mndru atsi mndru adja djafunguwa. Apvo amana mna na amba. Leo ridja djere ntsi ze bureau zinu. Rimwambieni. Ama nde namna, emwana ama décidé ya zamba, zintsi za leo. Zintsi za leo, ba mriono. Mriono, harumwa ze tournée rakofanya, harumwa ze djumwa. Riziono, harumwa ze tournée rakofanya zahe djumwa, riziono, harumwa ze tournée mbali na mbali, rafanya zahe iftar, riono, harumwa ze tournée mbali na mbali, zahe, no, za adhésion parti yahatru. Halafu ngwayipvendze, ngamdjuwa uka ze hazi zila pia, ila kazidjatsodjifanya. Sha ama namna zahambwa pvanu, zatekeleziwa, ze hazi izo, rizandisa ngasina kiasi ya mwaha, katsi ndjo mwaha. La hazi razandisa ngasina kiasi ya mwaha. Riona nao, ripangao. Ze hazi izo, ngwayipvendze, rizifanya pvwadzima ne équipe yakatekelezwa pvanu ni décidé. Pvwadzima ngwayipvendze na mze wangu Belu, na zuki wangu, président wa l'Assemblée, Mustadran Abdou. Wandru wao waripvirilia ndrondrondro, kapvwasaya ngwayipvendze, sha wandru wakawatrende, wakauripvirilia ndrondrondro, ili rifanye ze hazi izo. Donc apvo, sha tsungana mba izo hindri. Zikandra, nambe izo, nishelezo wanama, ukaya pvanu heni yafanya, heni yarumishiha, e parti yinu yofanya hata iwatrelezo usoni. Izambo pvanu, tsanga nge vutsangili. Kena ukiri leo, djambe ngwandzo udai dhwamana, eka kudjarumishiha. Kena ukiri. Yapvo, ika muhimu. Napvo tsidjoandza nilongoze mazuki wangu, ya ukaya ze hazi zo pia rakaozifanya, rionese kaya ngasi tayari ya uka rirumishiha mwe parti yinu. Rifanye ze hazi izo, ili ritsanganye parti yinu, ritsaho umoja wahe parti yinu ngohepvendze. Rifanya ze hazi izo, ili rihimilie ye bilan ya Mheshimiwa Raisi Azali Assoumani. Rifanya ze hazi izo, ili rionese ka ngasi pvanu. Ngasi pvanu ngaridjoshinda. Ngarifundishiyao, sha ngaridjoshinda, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ohandza Mwenyezi Mungu, inshallah, ridjerenge zidhwamana zinu wakati udjo hudja. Sha ilazimu ya ukaliyo, ridje randise, rihimile parti, ritsanganye parti, rike wadzima, heza leo ni za mauri, inshallah. Tsandza ndenge wakati unu tsena, nongoze mashababi. Lebela hao. Ya ukaya, djana rika ma stagiaire, leo ngasina contrat, maudu ka Mwenyezi Mungu apvendze ngadjo ni close décision. Ukaya, tsiparo zamba, amwele trongo linu wilo. Uka mndru natsi jugewa hele dzina lahe. Mndru na jugewa ha izo djoshinda afanya. Mndru na jugewa e mndru woyi, we mndru akasubuti yahime yarongowe, yambe ze fikira zahe. Ye mndru woyi, mndru nadjosubuti rimrume, ende areprésente pvahanu. Ye mndru woyi, mndru uka shida tsange yahe ntsi yahe inu. Sha tsi ndo kari uparo abudu wa Muhammad. Ndrongo tsi ndiyo, mana mna mzamba. Ndrongo yeko djo shinda utsange au kuna ushinda. Be madzina, yao yakana mendji, yakana wendji ngamzidjuwao. Sisi kali ori dja ngarifanya umbapvi, na mtsohambe mbapvi titi rifanyao. Mtsohambe mbapvi titi rifanyao. Yapvo, mwishiya marengoni, o Facebook ndo wanyao, mwishiya ndo yamba ukaya, wandza wo wafanya hama pvanu mimi, Fathu, hama pvanu tsika wenshi Farantsa, hau tsika wenshi Marekani, hau tsika wenshi ntsi zone. Tsika pvanu, ni mtru uzidjuwa. Wana mauto zidjuwa, na wadjuwe katsika pvanu, tsienshi wo ntsi dju pvanu, hata nihundre bac, ngena kaoroha. Tsika école publique, école kule. Hata emaha hangu ya maha mfukare, ngena kaondja privé. Wantsu uzidjuwa. Baanda yapvo, tsika wenda shioni, hwa fundi Twawilu, ho Mangani, na mi ne mwana Mazubeiri, nge pvanu ngudjo zitsausha he. No kapvo mimi, tsiyeshi na mno wangu piya. Tsiyeshi pvadzima no wanadamu piya. Alhamdulillah, hata dje leo, kapvatsu djamba kakandza nione, tsamba ntsu mrongoza bahari mi ndopvi hau ndopvi. Marahaba, mzambi. Mzambi. Kuleo, ngatsi djamba ukaya, eka mnuka na roho mbi ntsa shira ni mzi. Ayo kana ushinda. Eka nguono kaya, inu falasika, ngwandzo kainzi falasika shinshunga, ayo tsina ushinda izo. Shika leo mndru ngwandzo ambe ukaya, mimi ndjaka pvanu, mtsudjuwa ze ndziya za Mtsudje, mtsudjuwa ndziya, na hentso na fiki ne roho. Ego neza moro mi nzidjuwa, ukodjo meza Mtsudje. Apvo, mi tsidjo andza tsena, nambe ukaya ndiyo, roho mbi kayilele ntsi. Roho mbi kayilele ntsi. Roho mbi tsi ndedjo fanya ntsi. Kufuru tsi ndedjo himise ntsi yinu. Uka umi tsidjo andza nirongoze wananyasi. Watsuka ulafiliane ntsi yahatru ngose, hau watsukana nafasi, watsuka widjuwa. Watsodjuwa wanadamu. Wadjo ukaya, ngasina shwabaha, shihu hadisi hadisi. Zamba pvanu ni mze Bembe ukaya leo, si hama Komori, lamba tutrende upvadzi wa Afrika, sho shwabaha. Sho shwabaha raka ubidi rihime rishimiliye reme kotsi. Zamba pvanu, kaya ze nkondo mbali na mbali ziliyo mwa Afrika, Mheshimiwa Rais ndo utsongo ubawa, wandru wamtsahe shawiri. Piya, hata no Europe mwishiya, kaya waka, ngapvo nkondo ya Russie na Ukraine, haparwa yende nda tsahe shawiri, yatsahe suluhu, ya ze ntsi zo mbili. Au ntsi na ambe ziliyo Sudan, ntsi na ambe ziliyo mwe ze ntsi za saya. No kushinsho baha, sha ukaya leo ye ntsi yahatru idjulihani. Ba izo ndrabo, kapvatsi mndru adjo amba kawandzo wadje Komori, eka katsudjuwa Komori ihonda. Zo ndrongoo ndziro ziko ridjiliya sontsi piya, eni uko ulo pvanu ngozidjuwo, eni mndru aparo enda manga ngozidjuwo. Kamndru izisiwa, ko hanyo daho. Mndru amba Komori, mndru afanya dakika 30 hau lera za kamili, utsueleza Komori ngiyo daho. Leo uno kwa mali izo kazitsi, ba uno kwa rionao, ngwaonao président wahatru, nge hamwe marengo mahuu piya, nge nde na président Macron, nge nde na Biden, ne ma président wasa wa heze ntsi nkuu za sa. Donc iyo, investisseur, wakana udja Komori, eka katsudjuwa iho daho, kana ushinda ribasa we ntsi yinu, eka ndo taka tsudjuwe ntsi yinu ngiyo daho. Omdjumwa izo ndazi tsena, ndo ukaya pvanu heni sa ya rais, ya rohawo. Mtsendzi kala kutsonenda hadisi ndo no wandru wala watsoamba pvanu wakati ngodje bahi. She heni sa ya wandru wa rohawo pvala, wabaliwa o projet za développement za hentsi. Rende razitekeleze, ritsahe ma bailleurs wadje wazifinance. Heni sa ya rohawo. Sisi rilo présidence ngarizidjuwao. Ba heni sa rohawo, sitsotswa pression hata, epvanu ye projet ila, yenu ngiyo daho na mbale mdji. Donc na mdje, ni mtsodjuwa. Mdje mrumbise, mwambe kaya projet kadha hata kadha ndedjo fayi, sha tsi ndezi la mwambao. Projet yinu ndedjo fayi, mtsambe ukaya, Hari ya roha, ino ngoliyo. Na wendji waka uroha. Sha leo sirama roha, wakaranza uri basa wentsi inu, ribaliye projet za ubasa wentsi inu, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Nuka mtso mtsahani, nyinyi mtsodjuwa. Wananyasi, watsona ze roho mbi, walona ze roho mbi no upvewu, wame namna nahamba kwazo wafanya, kapvatsi urenda. Ndo tsoka rihimide Mwenyezi Mungu rambe alhamdulillah. Sha uwasaya, na mtafadhwali. Mdje, dje ritsanganyihe riunde ntsi. Na mtafadhwali, kapvatsi za ridju, kanga ntsutamke serse kapvatsi problème. Umuhimu na mkubali, oka, eka kweli nyi mawatwani, na mdje mbaleze projet, mrambiye, mricontacte, mwambe ukaya projet kadha, mwahamba inu ukaya, leo ngamwandzo mwahe aéroport namna kadha tsi ndeheli iyo, na mwene mwayi wahe mana undrwadji. Kapvatsi problème. Sha mwambe ukaya wandru watsende, wandru kwatsina warendao, pvanu inu batani, tsi ndeheli iyo kwezi. Tsi ndeheli iyo. Katsu wadjo habari, ka Mwenyezi Mungu apvendze, ba ngasidjoka na mori, unde ntsi, inshallah taala. Yapvo, tsina ukamle, tsutsuka ndiyo nimshukuriyeni, nyontsi piya, mbadjusa ze ngao zahanyu mwadja pvanu, mwambiyeni ukaya, ngatso mparani, mara ya saya, riombe Mungu rike pvwadzima, riombe Mungu ka Mwenyezi Mungu apvendze, Mheshimiwa Rais, rishinde riunde ntsi, riombe Mungu kakadjo basa wentsi inu ka Mwenyezi Mungu apvendze, riombe Mungu ya ukaya yentsi inu ngedjo ka amani, inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.